Lutuwa, ogwal pe pye i ceng nono. Nongo peko tye kanya en oa iye. I gang eni ma wuneno ni, dong akwinyo bur miya aboro ki pyerabic me mwanyi. Watye ka kuro kero madit ma a ki bot gamente ma myero wamiyu pwoc bot Operation Wealth Creation pien kimito nyayo lonyo i Acholi. Ki gum maber nyo gum marac an pe angeyo, in dong ipong kekeni. Lulokki gitye ki jemo moni ni cik moni ma president owaco ni mwanyi ma nyige pe myero oa ki Uganda myero kong imed value iye. Lulokki tye ki jemo. Pe gitye ka puro mwanyi kit ma myero gupur kwede-ni. Ka kenyo wan Acholi myero wadony iye. By the time ma gia ki i cemogi-ni, nongo megwa dong ngo? Nongo wacito anyim. Ngat man dong ocikke ki meggi. Yeah, I am saying as there is acrimony in Buganda over the directive that value addition should be done by the, before coffee is exported by the president, they are protesting. For us, we are going to embrace it. Because why would I sell a coffee at a kilo of 15,000 yet when I add value, I can get 60,000? To that extent, initiative of the president will be supported. I wish I were in parliament, but I will go back though. Yeah. Yeah. So, en ma obino kany-nyi, onong pwonnye. Wupenyu peny, wunen practical, wunen bur en tye ma tye tongone kacel. Wun nongo tye training of trainers. Wadoku gang, wayubu poto. Cak manonok, an kong abicako ki i cel keken, ci i nge amedo woko. Ka dong acoro abicito i eka apar, pien awinyo ni ngayo dano. I Uganda, lulokke ma gupuro coffee in the fifties and sixties gikelo dano wa ki i Rwanda me gwokone. Co ene ni, Wot me niye, wot me yubo ngo? Kit. Tere ni dong myero waloko kitwa, wun ludwar anyeri mucito wango piny me yenyo anyeri, ilolo anyeri acel kany wa pa dee town. Wuwango poto mwanyo. I'm saying this culture of hunting for edible rats, where you chase one rat from here up to Padee town, and you are causing wild bush fires, you are going to burn the coffee. Anyeri i Ghana dong gigwoko agwoka calo apwoyo pe dok gidwaro adwara. That is also part of the cultural change. In, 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 in Ghana they are, they are keeping anyeri like the way they keep rabbits. So we need to change our cultural practices. Because I don't want to be in parliament, then I hear there is a bushfire because someone is looking for anyeri of 15,000. Iyenyo anyeri ma dong oparo pi itye wango mwanyeo bedo amina cene ene ni pi mwaka pyerabic. Co myero wajol kodi gibipoko me nono wagamo. Winye? Ento wujol pwony, ka kiwaco ni kikwiny bur wa i cong dano, kwiny wa i congi. Ka lacce obed toko ma nongo jerkan yenge iye maber, tim kumeno, pe iru. Ka iketo i nget gang, gwoki, ionyo pii iye, dong idek, bedo iye, wek mwanyi-ni odong mwaka adek pi gino mo. In dong icako pwonne apwona pi mwaka pyerabic. En gin weko lok olonyo. Cuka kany, kany ki kiryemo can kwer pe waniang ngo. Kara, kara eh. Lanyogi myero dok iting iwang kabi ngo. En dong ipwono apwona. So ricac me mwanyi ni obiryemo can. An acito aneno ki farm amao. Jo ma Gulu dong okwalo ngwecca. Acito aneno bene ki farm pa Mayor of Gulu. So wajol. Pe wukel politics wu kany. Don't bring your politics here. There is life outside politics. Wuneno bene kit ma koma tye kwede. Koma pe obale tutwal dok bene. Pe wukel politics kany. Wajolu project eni. Ka onen ni kerona pe, nongo pe aywayo dano madongo ki i kwo. Nen kong general madongo, acoka ki jo mogo weng kany ma gukelo kuye ci weng dong tin gitye gamo dong. Dano madongo kene bene. So nongo contact ma mega bene ngo? Tye. En en myero iywa jami mabeco ikel okony ngo gang. Ka jami maraco Wakwero makar wadegi, jo ka mayo ngom pa dano, jo mogo aum ki bwoni wadegi, keni wanyono ki gigi. Ento wabedo wa i kel, onyo lam i gudi, bicito ki gum kelo kelo kelo. Politics mo bicito iye nene en. So, wujolo pwony man, wucoyo piny, wupenyo lapeny. Ka goro mogo tye i yub, wutimo wa iye ngo? Kica. Bal ma British otimo i komwa tye adek. Me acel, pe guye Acholi me bedo i dog nam. Pien i alur, ka ngat mo ma okeco ki gang, kiwaco wora cito imako bwo. Pien rec pe ipito apita, ibolo mere ci ituc camone. Wek alur komgi bedo wa wac, gitero kwo mot, pe gitero kwo kero, giger twal an anyom alur. Pe guye Acholi me bedo i dog nam. Cakke ki i Karuma, ikato Nwoya, pe guye Acholi me bedo i dog nam pien nongo gitye tetowa me timo ngo ma gimito ni gin watim. Acholi mogo gubedo i dog nam i 50 wiye giryemo gudugo iye. I 1953, guwaco ni eni dong Murchison Falls National Park. Kwanyo Acholi, Langi tye abedo i dog nam ba? I Awelo koni ki Yoga kwene wan pe giye, Alur tye abedo i dog nam. Gin me aryo ma British otimo marac, pe guye ni wapur cam calo kopi ma kelo lonyo i cing dano. Kiketowa i taa, kiketowa ngo? I pamba. Mwaka ki mwaka imyero ibed ka lokone, ibed ka lokone. Kadi ka grader bene, wa grader bene tur wa tractor weng. Wun wucito neno tractor ka dano kong oballe kwede i teng poto, ci kom dano eni pe guye. Gin me adek ma muno otimo, guterowa atera ni wacit wabed kodi me lweny ka ikwanyogi ki i dog nam, ka pe gitye ki mwanya ma gipwono apwona. Dong gudonyo i mony, gikwanyo ngat mabor calo odonga, gicito giketo i 1907, 1908, kiketogi ka, kikwanyo dano wa ki lagide, gicito giwaco ngat ma mito donyo i mony British bino, kilwongo kaki weng, ka dong pe ibor iromo dongo pe idonyo. Ento onongo plan ni wek dong giyer Acholi keken odony i gine, kiweko kaki mukene. So muni oterowa atera ni wek wabed lucan. So tin i nge mwaka 125, Operation Wealth Creation bino woko. Kong waketo kodi ni, ka iketo gwoki, ti niang? Gwoki pe dong icito ipiti. Aneno jo mogo gulu mwanyo ngayogi o bene. Gipito mere calo labika giweko kenyo pe pe gilwoko tere, pe gitimo ngo, pe gionyo wa cam ni dong dongo kene. Eno ni cwinye eno giweko. Wek ka dong ipito, nya alony. So wajolu program ni. Winye? Eh, an dong loka acito tumo.